Enw ni Yr Eira ac aelodau ydy Cyta Hwals sy'n chwarae drums, fi Lewis Wyn sy'n chwarae gitar a canu, Tristan yma sy'n chwarae'r bass ac Ifan Davies sy'n chwarae gitar. Da ni wedi bod efo'n gilydd ers Tachwedd. Da, llain y blwyddyn yn ymwneud da. Jyst cyn dolyg. Yn wreiddiol, just Eira oedd yr enw, ond nathon ni ychwanegu'r oherwydd oedd hi'n anodd ffeindio ni ar Google ar bethau efo just Eira, neu lot o rhyw ganlyniadau gwahanol. Wickstock, dwi'n meddwl, oedd yr uchafbwynt ar hyn o bryd, da. A hwnna'n gret, ei. Ie, da ni reit eang o ran dylanwadau, ond da ni, fi a Tristan yn wedig yn licio Tîm yn Pal ac be arall yn licio? Peace, Arctic Monkeys, Vaccines, a Ifan yn hoff iawn o Twdo Cinema Club. A mae Gita hefyd yn hoff iawn o'r bandiau mae gyd. O ia, mae Ifan, mae'n chwarae efo Tsunami hefyd, ond mae'n dod ar ryw elfenna o Tsunami, fatha ryw elfenna efo'r pedals gitar, ond yn gyffredinol dwi'n meddwl bod yn sŵn i weddol unigryw. Ia, fi a Tristan di'r cerddorion go iawn, dwi'n meddwl, a ni sy'n gwneud y gwaith caled i gyd.